Government na Piba Tolop Charaga School Kaba Ngamloidaba Oirabadi Oza Oiba Tokpiyu Haina Ammso General Headquarters na Thadorakpa Cheryl Amana Fongdorakli. The All Manipur Muslim Students Organization Ammso General Headquarters ki General Secretary na Luchingma Team Amana Imphal East JDO John Tugi Manung Channa Leiba Komidok Arapti Khabi Upper Primary School da Chatuna Yengsin Kre. Ngasigi Yengsin Kongchat aduda school asiki Oza Taret Leibagi Manungda Subnatagi Oza Ahum Khak Laklamba Thengnare. Government na Piba salary di adum lauba, school na kaning laga kaba, kaning draga tokba, asigumba oza sing asi, mari lainaba education department na atuba matamda action laukhat kadabani. School kaba ngamloidaba oiragadi oza oiba tokpiyu, thagi tolop tilep na lauramgani, makhoigi macha masu singdi, government ki school da amata tamlamgani thazade. Government school gi oza oibadagi fanglakpa senfa maduna afaba chaukhatpa private school da macha sing lairik tamhalamgani. Asigumba oza sing asi matam chana paratambiba mathau tare amadi school gi attendance register da matam amatada punna sign tausilambasu thengnarakhi. Cheryl asina makata na hai oza headmaster ga wari sanaduna school asigi awat apa kaya lairiba sing adugi matangda paudam lakhi. School asida laizariba oza khar asigi marakta ngamna ba oza kharana ngamjabi thaduna angang singda lairik hayandaba yade haiduna kanna hotnabagi mami amadi taba thengnarakhi. Haizaningbadi school kaya amadi thamoi sengna angang singda lairiki asengma mangal adu fanghandaba yade haiduna kanna hotnajaba oza leitabadi natte adubu mari lainaba authority na mityeng changbiba ward banang asidi government school sing asi nongma kangdana mutsilakpa yabagi lambi amada purakpa asini. Adumoinamak school asigi awat apa kaya ama lairiba amadi oza singna school kadabagi hainabi lairiba asibusu education department na athubada mityeng changbiduna henna faba lubananba school ama oiraknaba ahenba mityeng changbinabasu hairakli haina. Ammso General Headquarters ki General Secretary KH Dilson na thokpa Cheryl asida palli.